ću se potruditi da osim svojih starih hitova otpevam i sve singlove koji su do sada izlazili, ali ću za svoju dušu, za dušu onih koji vole mene da slušaju, otpevati nekoliko obrada starih narodnih pesama i to uvijek zvuči interesantno u našim aranžmanima. Verujem da će i moje drage kolege Marko Luis i Željko Joksimović napraviti pravi muzički spektakl i posebno mi je drago onako lično što sam posle mnogo godina na sceni sa mojim dugogodišnjim prijateljem i kolegom Željkom Joksimovićem. Dragi svi, pozivam vas da dođete na proslavu Nove godine na platovu kod Starog Savskog mosta u Beogradu na vodi, gde ćemo vas moje drage kolege Marko Luis, Željko Joksimović i ja zabavljati. Dođite da pevamo zajedno, ulaz je besplatan za sve. Dobrodošli.